сжигать покрышки, и, в принципе, эти чиновники, наверное... Акыр иаԥсоу Аԥсны иқәынхо аветеранцәа, зегь шәахь ааԥхьара ҟаҳҵоит. Иахьа ҳара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, ҳгәаанагарақәа ҳажәлар рлымҳа аҟынӡа инеиртә, ҳажәлар ираҳауа аҟынӡа ҳгәаанагарақәа ҳҳәар ҳҭахуп, иҳагу иабзоу, иарбан кризису иҳахьны ҳаззыҟоу, ҳҳәоу-еиқәымшәара зыхҟьо. Ҳаԥсадгьыл аибашьра нҵәеит, иашоуп, аха аибашьра ашьҭахьгьы аԥсадгьыл хьчатәуп, амаҵ азутәуп. Ииашаны, гәык-ԥсык ала ҳаицәажәара ҟалар, ҳара аӷа дҳамаӡам, ҳаӷацәа иааҳакәыршаны ирацәазар ауеит, аха ҳара ҳаҩныҵҟа ҳҳәоу-ақәымшәара иахҟьаны амзызқәа ирҵысыз рацәахеит ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Ас ҳара аҭаӷьӡаа реиԥш ҳаилаланы аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом, ҳаҳәынҭқарра ҳаргыларц азыҳәаны ҳнапы еикәыршаны абри аибашьра аиааира шаҳгаз еиԥш, аибашьраан ҳҳәоу еикәыршәаны, ҳнапы еикәыршаны ҳаихӡыӡын ҳшыҟаз еиԥш убыс ҳҽаҟаҳамҵар адагь ԥсыхәа шамам, абри агәра ганы, абра ргәаанагара рҳәар рҭахуп, ара сеиҳабацәа ыҟоуп, сықәлацәа ыҟоуп, қәрала ҳаргьы шьҭа ҳмаҷӡам, уаҵәы ҳахшара ҳабиԥарақәа ирзынҳажьуа, ҵаҵӷәыс иаҳҭаз ҳацәгьеи ҳабзиеи еилмыргакәа ҳнапы еикәыршаны ҳзыҟалома? Аҳәынҭқарра аргылашьа аформақәа ус имариаӡам, унадыххыланы ишузыҟамҵо, зегьы ҳабзоуроума убри аргылара? Ҳаԥсуара пату ақәҵан, ҳаламыс пату ақәҵан иҟаҳҵап, абас сгәы иаанагоит. Иҟоуп ҩажәаԥҟаны аԥсадгьыл ашьа зламлаз, уи ԥсадгьылӡам, баша нышәуп. Хыла иҳарсуам адамра. Иаҳгәалаҳаршәап, аибашьра 22 шықәса иацны иҵуеит инҵәеижьҭеи, аха ҳара ҳҭынчра, ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿ аҭынчра ҳзыҟаҵама, алеишәа ҳзыҟаҵама, аҳәоуеиқәшәара ҳзыҟаҵама? Иааҳакәыршан шәахәаԥш, Карабахоума, Осетиоума, Приднестровиоума, Чечниоума, зехьынџьара аибашьрақәа ҟалеит, аха ӷьычра-ԥычра, аҳәоуеиқәшәара ҟалан, акгьы ыҟаӡам, рмашьынақәа ацаԥха ҿаҵаны инужьуеит. Ҳара аекономика шьҭаҳхыр ҳҭахуп. Излашьҭаҳхуа аекономика, иахьа аинвестор дҭалан дзымааиуазар, аинвестор дыхьчамзар, ҳхы иаҭәашәа ҟаҳҵозар, абарҭ иҟоу аусқәа зегьы-зегьы абра хаҵкы сцеит, ргәаанагара рҳәозар акәхап аҷкәынцәа итәоу, са сгәаанагара абас иҟоуп, гәаартыла ҳаицәажәар сҭахуп. Аиаша шәасҳәап, уажәы Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа даараӡа зегьы ҳгәы ҳнархьуеит. Дарбанзаалакгьы Аԥсны бзиа избо, зыжәлар бзиа избо игәы инамырхьыр ҟалаӡом. Уи ҳәарадоуп. Зегьы иаҳдыруеит, ҳара аԥсуаа егьырҭ амилаҭқәа аӡәгьы ҳашиеиԥшым, ҳазлаиеиԥшымгьы, ҳаламыси, ҳапатуи, аизыӡырҩреи иҳамази рыла акәым. Аха уажәы ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан, ҳара ҳаҩнуҵҟала аӡәы имырҳакәа иаҳҳәар ҳалшоит, иаҳцәыӡуамашь ҳара ҳхаҿра ҳәа. Избанзар, иаҳцәыуадаҩхеит аиҿцәажәара, иаҳцәыуадаҩхеит аизыӡырҩра. Избан изыхҟьои абри? Избан изаҳҭахи дарбанзаалакгьы, дызусҭазаалакгьы, дынхаҩума, ус дусуҩума, деилыргаҩума, зегь абри апрезидент иҭыԥ ҳзашьҭалои? Иҳахьи, изҳалымшои уаҩҵас аус уны, нас уалфахәҵас ԥара хәыҷык рҳаны ашьшьыҳәа анхара? Изҳалымшо убриоуп, ҳаидеологиа уаҩҵас аус адулара агуп. Уажәы нас абри оппозициа ҳәа иҟоу хеилак сҳәоит, избанзар уа иҟоуп еиуеиԥшым апартиақәа еизаны рхы еидкылан, қьаадгьы рнапы аҵарҩит. Избан изымааиуеи? Шәааи ҳәа рарҳәеит аиҳабыра. Шәааи, ҳаицәажәап, ҳаиҿаԥшны, ҳалақәа ҳарҭаԥшны ҳаицәажәап рҳәеит. Изымааиуеи? Са сгәаанагарала, ирҳәо рымаӡам. Апрезидент иҿадырԥо рымаӡам уаҩҵас, убри азоуп изымааиуа. Усоуп сгәы ишаанаго. Егьирахь, аҭагылазаашьа уазхәыцуазар, аиаша шәасҳәап, абыржәы аакьыскьа амҩаду аанкылан Тамшьаа иҟарҵаз, сара даараӡа сгәы иалоуп, сара убра игылаз аҷкәынцәеи сареи аибашьра амҩа ҳаицанысит. Сгәы сыхьуеит цәгьала, избанзар усҟан иаҳҳәоз акакәын, ҳхәыҷқәагьы рмыхьындаз, ҳаԥсадгьыл шаԥсну инхандаз ҳәа ҳазгәаҟуан, нас избан абыржәы? Аибашьраан абџьар зкымыз ихырҟьаны, избан, ҳажәлар здыргәаҟи, акәыз фсааҭкгьы, акәыз минуҭк акәзаргьы, избан? Ачымазаҩ ахәыҷы дышиашаз амҩаду данылан, абольница аҟынӡа дрызнамгеи? Избан убри дакәыршан дзаҳашьҭриз? Иҟамлар акәын ари аҩыза. Аӡәгьы ихы иаҭәеимшьароуп ари аҩыза. Ааи, уажә нас цәажәарақәак цоит, амчратә структурақәа ишахәҭоу аус руам ҳәа, аха урҭгьы рус аӡәы иӡбап, егьырҭгьы рус изыхәҭоу иӡбап. Ҳара, ҳара аветеранцәа, избан ҳзазымхәыцуеи ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш? Избан, иаҳҭахума даҽазнык абџьар кны аибашьра? Са сгәаанагарала, уи ахлымӡаах збаз, ирывыршьааз зашьцәеи зҩызцәеи еиқәыкны зҭаацәа рахь изгоз, уи иҭахӡам, иҭаххарангьы дыҟаӡам. Сара исҳәо акоуп, шәааи, ажәлар, ҳара ажәлар аиҳабыра ҳакәым, иара убри амца ахара аиҳабцәагь ҳакәым, ҳара ажәлар аус зуа, урысшәала ирымҳәо нас простой народ ҳәа, ҳаизаны, ҳаицҿакны иаҳҳәап, шәаҟәыҵ аиҿыхара ҳәа. Шәаҟәыҵ, ҳаԥсадгьыл иазеиӷьу, ҳаԥсуаа, ҳАԥсны иқәынхо ажәлар ирзеиӷьу шәалацәажәа, аимак-аиҿак ҟашәымҵан, ҳанҭыҵ иҟоу ҳхыччо иҟашәымҵан, иаҳзаашәымган Украина иҟалаз. Иҭашәмырхан ҳхәыҷқәа. Идшәмырҵан, сара рҵаҩык иаҳасабалагьы исҳәар сҭахуп, ишԥадҳарҵари ҳара патриотизмра? Иарбан гану ҳазлалаго? Иарбан гану аиаша ахьыҟоу ҳәа изладҳарбари абыржә ҳазҭагылоу аамҭала? Даара иуадаҩу аамҭа ҳҭагылоуп, ҳара ажәлар ҳаицҿакны ҳабжьы ҳмыргар, иахьа ицо ҳкылнагоит. Аҳәара ҟасҵоит, досу зегьы шәахьыҟоу шәҭыԥқәа рҿы, шәҩызцәа шәрацәажәала, аиаша шәҳәала, шәадымгылан амц, еилымкаакәа шәымцәажәан, ишәҿашәалак шәымҳәалан, аӡәгьы длашәмырҟәлан, ажәалоума, услоума, бзиа шәеибаба. Иахьа даараӡа шәарҭоуп ҳазҭагылоу Аԥсынтәыла, ажәлар изҭагылоу даара шәарҭоуп. Сара исзеилкаауам, иарбан иҟаиҵаз апрезидент, иарбан иарҳәо ҽыԥныҳәас аконституциа еилаимгеит, аԥара ду иџьыба иҭаимҵеит, Аԥсны имҭиӡеит, ажәлар здыргәаҟуеи, иарбан еиԥылароу ҳамоу амза 15 рзыҳәаны? Изҳаргәаҟуеи ажәлар? Ажәлар ҳаргәаҟит знык аԥхын. Еилаҳгеит аԥхын. Аԥсшьацәа иаауа, имаауа ирзымдыруа абжаҩык имааӡеит. Уажәы ашықәс ҿыц ҳәа ҳаԥылоит ҳәа иалагоит, ргәы хыҭ-хыҭуа акы ҟарҵоит, акы аархәоит. Ашықәс ҿыц ҳзаԥымло, ҳазмыцәо иҟалеи иахьа ҳахьи? Иахьагьы ҩыџьа расҳәеит сара, абра шәааи ҳәа амцахара рҟынтәи. Аӡәгьы дмааӡеит, ишәбоит. Еиԥылара рҭахӡам. Избанда, ирҳәо рымамзар акәхап. Уажәы ахҭыс ҟалеит, амна Соча убри иадкыланы апокрышкақәа ҳблит, агьи ҳблит. Уаанӡа МВД ҳақәлон, ҳашԥақәлоз ахәыҷқәа? Инаган иаҿаҳаргылан, Анцәа иџьшьоуп, аӡәгьы дымԥсӡеит, аха иҟаз шәа ишәбо. Ранацәа, рабацәа иавагылан иҳәҳәон, шәагәыдла ҳәа, дара ахәыҷқәа, астудентцәа роуп, ҳхәыҷқәа роуп, акрыхьызгьы ҳабацоз. Абыржәгьы, абыржәгьы. Убысоуп ишыҟарҵо. Убысоуп са сгәы шаанаго, дара ашьҭахь игыланы аԥхьа дцоит. Иргәамԥхо ҳәа уҵаауазар, президент дцаны Урыстәылаҟа, Аԥсынтәыла иҭиит. Уахь дцар иамуазар, дымцар иамуазар, ауаҩы абзиара аҟаҵара даҿуп. Ҩышықәса иҟаҵо избарц зҭахым, уи ибаӡом. Апарламент алхрақәа ҟалоит, ирҭахызар абриаҟара анеира апрезидентсгьы, премиерсгьы убра рхы иаладырхәаат, еиларымгаат ажәлар, ажәлар иааԥсеит, ажәлар анеирагьы рҭахӡам џьара. Ажәлар авыборқәа рахь инеирц рҭахӡам, ргәы ԥҵәеит, аус рзуам, ҭынч аҩны изыцәом. Абри ҳмоҭацәа раҳҳәои, ҳхәыҷқәа раҳҳәои, иахьа аҵарахьы шәца ҳәа иаарԥшны уахь иҳашьҭуеит, уаҵәы иҟалозеи ҳәа ауаа ахәыҷқәагьы ргәы ҭрысуа. Иҳахьи иахьа? Даара шәарҭа ҳҭагылоуп, ажәлар сшәыхәаԥшуа. Асходқәа иҟарҵо, убри зегьы, зегьы иахагылоу дара амцахарагьы ҳаҷкәынцәа рами, ҳаӡӷабцәа рами. Ҳара аҳәса ветеранцәа Бессмертный полк ҳәа Аԥсны зхы ақәызҵаз ҳәа ҟаҳҵеит. Ишԥамҩаԥгаз аҽны, ианаҟаз ауаа ҵәыуон. Ауаа ирхашҭызгьы ргәаладыршәеит аҷкәынцәа иҭахаз. Абзиара шәымаз, ажәлар, иахьа ҳаизара даара акраҵанакуеит. Ас аизарақәа, аус ӷәӷәақәа зҵазкуа аԥсуаа ианаҟарҵоз уи убри акәны, абас хәыҷык ашәарҭа ианҭагылалак. Иахьа ҳАԥсны, иуҳәозар, даара ашәарҭа ӷәӷәа иҭагылоуп. Ашәарҭа ӷәӷәа изҭагылоу ҳәа уҵаауазар, ҳауаажәлар, ҳаԥсуа жәлары еимаркуа, еиҿаркуа аус ала. Еимаркуа, еиҿаркуа ҳәа уҵаауазар, ҳАԥсны, ҳаԥсадгьыл, шьоукы армарахь иахоит, шьоукы арӷьарахь иахоит. Ахԥатәи абензин ақәиҭуп. Ари шԥаҟалеи? Ас изыҟалеи? Изыхҟьеи? Ҳара Аԥсны ашәарҭа ианҭагылаз, амца қьоуқьад ҳаналагылаз, аибашьра ӷәӷәа анцоз, усҟан иҳавагылан зегьы, апату ҳзеилан, ҳҿаҵахәы еиҟәаҳшон. Ибзиаӡангьы зегьы иаҳдыруеит, ишаҳхаҳгаз аибашьра шықәсыки ҩымзи. Изакә гәаҟроу иаҳхаҳгаз, иаҳцәыԥсыз ҳҿарацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, ҳабацәа. Авертолиот иҭаблыз мацара абанӡанеиуеи? Абри зегьы гәамҭаӡакәан, абри зегьы ҳхаршҭны, ҳара иахьа ҳазҿу, аиаша шәасҳәар, даара иҽеимкәаны аусқәа ҳарҿуп. Иахьа сыбжьы заҳауа схы нарханы, сашьцәа Тҟәарчалаа шәахь ауп еиҳарак иахьысҳәо. Избан ҳәа уҵаауазар, сара Тҟәарчал сеибашьуан, сызцеибашьуазы иахьа дареи ҳареи уҳәозар, сара схала сакәым, уиаҟара аилибаакаара ҳамам. Арахь изусҭцәада? Ҳара-ҳара ҳаихӡыӡаауан, ҳара-ҳара ани икы имыхьындаз, абри икы имыхьындаз, ари икы ихьыр, нас уаҵәы ҳашԥанеиуа иани иаби рахь ҳәа ззаҳҳәоз, иахьа зыԥсы ҭаханы иҳамоу ҳашьцәа, иахьа ҳа ҳабабара, ҳхы ларҟәны аԥсшәа еибыҳәаны ҳаивысны ҳцоит. Иауеи, иҟалеи, иҳахьи, ҳзыхҟьеи, иаҳзымшеи, ҳаԥсну, Аԥсны ари аԥсуа жәлар рымацара ракәӡам, Аԥсны иаақәынхо зегьы иртәуп. Аԥсуа жәлар ус ирҳәоит, абри зажәаԥҟоу, ау дзымлаҟәит, акьаҿ дзымҩаӡеит. Абриоуп ҳара иҳахьынҳәо иахьа. Шәааи, убыс ҟаҳҵап зегьы. Сшәыкәыхшоуп, сашьцәа, саҳәшьцәа. Иӷәӷәаӡаны аџьабаа иадаҳбалеит, ҳаџьабаа аӡы иаҳамҭап. Ажәлар ҳхы ччаа ҳамҵап. Избан уҳәозар, ҳрызхәыцып иаҳцәыԥсыз, иҳацәҭахаз. Убырҭ зегьы анышә иамоуп иахьа, убрахь ҳаннеиуа, ҳнармышьҭ, убри заҟа ҳамҵап, адамра хыла иаҳмырсып. Зегь ҳауеит, ҳара ҳуаахар, ҳаҩныҵҟа ибзианы аиқәшәара, аицәажәара бзиа иҟаҵаны ҳаинаалар. Иарбан уара ҳазҿу ҳара амза 15, амза 20, амза 30 ҳәа ажәлар ргәы ҭыҟьаны иаҳшьуа, абыржәы иаарласны ашықәс ҿыц ҟало. Ашықәс ҿыц зегьы ркапеи хәыҷқәа еизганы акы иаҿуп акы аахәара, иаԥыларц уаҩҵас ҭаацәашәала. Шәааи, ҳаидгылан, ираҳҭо аԥсҭазаара абарҭ зегьы. Ҳхәыҷқәа ҳааӡап, ҳмаҭацәа ҳааӡап. Сҩызцәа рахь схы нарханы, Тҟәарчалаа исыцеибашьуазы, исҳәарц исҭаху убриоуп, асабша, асааҭ 12 рзы Дворец культуры аԥхьа группа Скорпион аиқәшәара ҟаҳҵар сҭахуп. Сыбжьы заҳауа зегьы еибышәҳәа, ҳаицәажәахьеит, обязательно ҳаиқәшәароуп группа Скорпион. Мы все прекрасно знаем, что правда одна, и эту правду никуда не скроешь, не спрячешь. Сегодня обвинять ту или другую сторону никогда нельзя. Одно единственное, мы знаем прекрасно, что во время войны у нас был один враг. И с этим врагом мы решили. Одно единственное, что можно сделать, это сесть за стол переговоров и решить вопрос за столом. Нерешаемых вопросов сегодня нет. И сегодня кого-то удивлять, как было сказано ранее нашими коллегами, сегодня удивлять оружием или запугивать одну или другую сторону, это некрасиво. И в любой ситуации нам надо будет сесть за стол переговоров и решить этот вопрос. А этот вопрос сегодня стоит остро. Аветеранцәа рхеилак, аибашьцәа, исҳәарц исҭаху акоуп, ажәа мыцхә шәасыршьуам. Абри амҩаду ҳазлысны ҳаззааз ҳара, ашьаарҵәыра ҳалҵны Хәдацәахьы, Тамшьаала ахҭыс ауп са сызҿу уажәы. Дабаҟаз абри ауаҩ иззыруз абри? Дабантәиааи Тамшь, ҳара ашьаарҵәыра ҳаналагылаз, ҳашьцәа дыҳәа икаҳан инҵәоз? Иахьа амҩа ҭарцәны, амҩаду санылан сааны, Тамшь амҩаду сиасны сзымцо. Аԥсреи абзареи ҳаныбжьагылаз, ҳамаҵ зуаз, абарҭ ахьҭа иакны ҳанааиуаз аума, агәыр кны ианҳашьҭыз аума, ҳаҟәны ҳанааргаз аума, аҷкәынцәа роума, Тҟәарчал дуӡӡа, иахьа вагонла иааргон ахәцәа. Абарҭ зегьы иахьа ҳамҩаду ианымцо ианаҟала, абарҭ еилыркаауа уара иахьа шьоукы, убра иҟоу аҿар раԥхьа инаргыланы инатәаз, ԥыҭҩык ирзеилкаауам абри, убра агәра ганы соуп, Тҟәарчалаа еибашьуаз зегьы рыҷкәынцәа убра иҟоуп. Нахьхьынтәиоума, аахьынтәиоума, шәааи ҳааиҿаԥшны, ҳааицәажәаны хык ахь ҳкылсыр иаҳа еиӷьуп. Убри еиӷьымхар ҳара иахьа Аԥсынра ацәгьара изҭаҳаргыло, ҿиара ҳхәыҷқәа рзынгьы ҟалом, шәара шәзынгьы ҟалом, ҳара ҳзынгьы ҟалом, ажәлар рзыҳәангьы ҟалаӡом. Шәеизхәыц зегьы, шәааи ҳаицәажәап, аӡә даҳҭахым ҳәа ажәлар иагәыдшәымҵан. Кроме них, кроме моих боевых друзей, которые там находятся в этом Амцахаре, что нету ветеранов войны, которые, в принципе, можно спросить, будущее нашей Абхазии быть нашей Абхазии и не быть Абхазии. Мы должны вместе решить в этих ситуациях быть, как быть там дальше и как нам жить вместе с этим, и кого выбрать нас лидером. Некоторые в оппозиционных блоках, которые, выступая разных политических взглядов, выступая, оскорбляя личность президента Республики Абхазия, он является гарантом нашей Конституции, он является лицом нашего государства, нашей нации. Оскорбляя лицо государства, оскорбляют народ. Я, в принципе, созываю всех партийных блоков на стол переговоров и только решать на языке братского. Ҳконституциа, гарант Конституциас апрезидент дамазар, уҿыҭыӡәӡәаала апрезидент жәлары урылылагылан иуҳәозар, ашьауӷа дақәыршәатәуп дарбанызаалакгьы. Убыс ауп са сшахәаԥшуа. Ҳшьала икәабо Аконституциоуп аҵәаӷәа зхишьыз, апрезидент иакәӡам. Апрезидент дааиуеит, дцо, дыҟан аӡә далырхызар, иус ушьа ргәамԥхар, аҳәынҭқарра ҵишәаама, ҵарҭыша игама, ачарҳәара иума, убысҟан ауп апрезидент уаҳҭахым, баба, уқәҵны уца ҳәа аниарҳәо. Иаҳҭахуп ҳара абзиара ҟаларц. Абзиара зҭаху абзиарахь дхьаҳәроуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Ҳара ԥсадгьылк ауп иҳамоу, даҽа ԥсадгьылк ҳамаӡам. Ҳара иҳахьхьеит амҳаџьырра знык, иаҳдыруеит, убри ҳҳәоу ақәымшәара иахҟьаноуп ҳажәларгьы иахьа еиԥхьытта егьырҭ адунеи амилаҭ изрылоу.